Aerjeq pi garduf tiq mawr jawr nga lor, ngeur baf gar tser baf dawr nar aqyawf caqkav nya nawq nya jeq gar boftaq or. Caqkav nya nawq nya de. Aqnyir deuq bae uqduq tanq ma lor, iqnan ngar nar gar วัดถ้ำปลา laer kur nga lor, ถ้ำปลา ngaqshaq-eu, ngaqshaq boe laer nga lor, ngaqshaq-eu haqlo boe heugar bae oe nae-euq armyof jawrgar hawle lor, heugar lafnyir paw nar lo navduq jav. Heu nar ba daqnawq-eu taf pawnae lar-anr-eu jeq nga lor, heugar hmq manr maqya lar-anr lor, ประมาณ 1 กิโล 2 กิโล lar-anr nar, garma yawhuiq nae lor. Lar-anr taef mae gar กาแฟ mur anq jeq jir ni jav-anr de lor. Aqduimaf lafkhoer paw hawler haw ma lor, armyof jawrgar. Iqnan ปีใหม่ keuvlar yamq keuvlar-awq khawf ni tsawrhaq teumya mae armaq lar ngaq siq aqjeq mirnae nar uqshawq paw mir jeq nga lor. Gar lafkhoer paw nar paershuir yur armyof jawrduq lor, ngaqshaq mur jawrduq jav nga lor. Lafkhoer paw aqjeq ur jav nga laer haw-aer ma. Awr, heugar nar armyof jawrduq nga lor, heugar arbawr, nyirzanr arbawr laer jeq nga lor. Armyof heugar lafov-awq jawr nga. Lafov-awq jawr. Or, ngaqshaq, ngaqshaq yaq jir ghawqmyani cu taq nga le. อาหารปลา jir anq mae jir de lor. Miqli, อาหารลิง nar haqba ngaqshaq. Aqjeq ngaqshaq-aer bar ghawqmya nga le ngaqshaq. Or, hae ngaqshaq. Or, par dov par dov. Or, jaqdaev taq nga deuq. เขาอิ่มมากแล้วลูก ไม่งั้นดูดิ Lardov maqlardov. Ngaqshaq saqma sher ngaqpav daeq-aer huiqhuiq nga. Ngaqshaq ghawqmya anr nga de. Heudeuq sher, aqhaq-aer yawkhav maqpar dzaq mawf nga lor, dzaqdaev taq nga yawqha nav oe bif le mirnae lor. Or, kov kav pyeuf-ir kar nga de gar jir. Armyof tiqbyan lar armyof myof ma. Armyof khanr jawr nga de. Or lo lo. Heugar nar bar tar laer kur nga lor, armyof bae hawle mawf deuq nar gar ya yawf nga. Aer ba yarsaq keuvni gaq gheu gaq gheu. Arbawr dav deuq dav laer jawr nga lor. Aqba arbawr dav nga. Armyof. Aqgar nar maersar, maersar nae lar hmq manr maqkaq lor-eq, ประมาณ 10 กิโล dzaeq nar larkeuv mae de, 20 กิโล maqbyan paq. Ngaqshaq bae aqha bifnaeq jir nga sanqkmr gaqpuq nmr sanqkmr de. Ur, ปลาดุก gaqjaq-iq mar lor. ปลาดุกรัสเซีย. Heu nar tiq mawr taer 5 lo byan-ir jeq nga. 3 lo byan nga jov. 3 lo 5 lo keuvni byanler nga yawhuiq. Or, ngaqpav dae. Aqkaq gaqpuq nmr de. Aqkaq สนุกไหม สนุกไหม เอ็มรัก เป็นไงบ้าง เป็นไงลูก สนุกอยู่ Armyof lor-eq. Armyof kaqmur dzaqdzaq jawr nga-iq. Maeqhanq nga yawner ner nga de. Cawq nae khof-aer maqsiq. Or, guv-ar paq nga. Armyof arbawr davler-eu sher maqguv ni. Khoermanr gor gar davler peu. Armyof arbawr-aer yawmuiq nga nae. Aerjeq pi garduf tiq mawr jawr nga lor, ngeur baf gar tser baf dawr nar aqyawf caqkav nya nawq nya jeq gar boftaq or. Or, caqkav nya nawq nya de. Aqkaq yawf ngeur tir nya lor, มันก็จะปาดน่ะ Aqkaq กลัวเหรอ ผีปั่นจักรยาน Ngeur baf tser baf dawr nar aqyawf caqkav nya paf nya nga mawr lor. Aqsaq jir gar jawr. Or, หมดแล้ว 10 บาท ปั่นแป๊บเดียว ปั่นไม่ถึง 1 นาที โอเค ผีกระดูกนะครับ เนี่ย ผีตัวนี้นะ เขาบอกว่าผีถีบจักรยานน้ำ ตอนเป็นมนุษย์ชอบลักของวัด ลักของผู้อื่นที่เขาหวงแหนมีเจ้าของ ตายไปต้องชดใช้หนี้กรรมอย่างหนัก ด้วยการปั่นจักรยาน โอ้ อันนี้มากินอยู่ลูก ป๊า ว้าว Heugar nar myov jawr duq nga lor-eq. Gar bawrgur gar lawr. Aqgar haqlo bae gar ngeuq nga smq mawr oeq mawr arbawr tiqbyan dav nga lor-eq. Kawv-ar kawv-ar gur gur jawr mya de. Or, arbawr bawrma dav nga lor-eq. Bawrgur taef jav nga-aer ba bawrgur gurma khawf tiq mawr dav nga siq. Mrbaq lawtav zawr saq. Armyof mir dav peuq beu lawq lavlaeq-aer nae gale nmr gar saef dzer-anr tiqdaef maqdaef lor-eq. Haqlo gur doeni har gar ngeuq nga de pyav ngeuq taq nae sher. Armyof yaq, armyof yaq tiqdeuq. Nymrbav arbawr tiqdeuq ngeur-a le.